Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura thanani police tei TSR bahinini thansa twidulmung bai Kamalnagar amchaini bolongo tongmani kwbangkuk sidi buphang bwsa tanphaijakha tei kaisa drum bisingo manjakha 30 kg sidi bwchwlwi. Aboni logi logino manjakha sidi kwran. Manjakmani sidi kwran hatio hatidor 6 lakh rangmari hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Haino hai phekmungni manwi khwnwi romnani thangwi kaham manmari mankha Sonamura thanani police. Asalni patimungno twiwi kok sanani thangwi Sonamura thanani OC Tapas Das sakha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani Kamalnagar amchaio kwbangma marini sidi buphang bwsa tei sidi kwran tongo hwnwi. A koktwma mankha hwnkheno Sonamura thanani police tei 11 battalion ni TSR bahini thansa chaitokmung bai chaitogwi naitugmungo wngkharmani. Aboni yagulo a amchaio 1 lakh hai sidi buphang bwsa tanphaijakha, abo haikheno drum bisingo manjakha 30 kg sidi bwchwlwi. Aboni logi o sidi kwran bo manjakha hwnwi. Manjakmani sidi kwran ni hatio hatidor 6 lakh rangmari hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. আমরা সোনামুড়া থানা এবং আমাদের যে 11 ব্যাটালিয়ন টিএসআর আছে, সম্মিলিতভাবে একটা জয়েন্ট অপারেশন করা হয়। এটা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে করা হয়েছে। আমাদের যে কমলনগর গাটিগড় এরিয়া আছে ওইখানে, তো এখানে খবর ছিল যে অনেক যে গাঁজা চারার যে বেড, এগুলি আছে। তো এই খবরের সত্যতার ভিত্তিতেই আমরা আজকে জয়েন্ট অপারেশন করেছি এবং আমরা ওই এলাকায় সার্চ করে 10টি গাঁজা যে বেডস আছে, এগুলো আমরা পেয়েছি এবং এগুলি সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে এগুলি ডেস্ট্রয় করা হয়েছে এবং এগুলির যে আনুমানিক প্রায় 1 লাখ মতো হবে চারা গাছ, একদম নতুন। এবং আমরা একটা ড্রামের মধ্যে যে গাঁজার বীজ, এগুলিও পেয়েছি। তো এগুলি প্রায় ওজন 30 কেজির মতো হবে। তো এগুলিও আমরা সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে এগুলি ধ্বংস করা হয়েছে অন স্পটেই। এবং সেই সঙ্গে ওই জায়গা থেকে আমরা গাঁজাও উদ্ধার করেছি, শুকনা গাঁজা, যেগুলি কালো রঙের সেলুটেপ দিয়ে পেঁচানো ছিল, যেগুলি এখান থেকে মানে স্মাগলিং করার উদ্দেশ্যে এখানে প্যাকিং হয়তো করেছিলেন। তো আমরা এগুলি সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে এগুলি সিজ করা হয় এবং এগুলির যে কালোবাজার মূল্য আনুমানিক 6 লাখ টাকার আশেপাশে হবে। তো সেই সঙ্গে আমরা এও বলছি আমাদের সোনামুড়া প্রশাসনের পক্ষ থেকে, তো যারা এই ইলিগেল যে গাঁজা কাল্টিভেশন করছেন বা করার চেষ্টা করছেন বা এ নিয়ে ভাবছেন, তারা এগুলি থেকে বিরত থাকুন এবং আমাদের যে সরকারের যে কাল্টিভেশন রিলেটেড যে স্কিমগুলি আছে, এগুলি ওই এলাকাতে অ্যাপ্লাই করার চেষ্টা করুন। এবং আমাদের যে এই সার্চ অপারেশন, এটা কন্টিনিউ, মানে আগামীতেও চলতে থাকবে। Abo haikheno patimungno twiwi kerongni lama twi chaitogwi naitugmungo ongkharjak tabuk Sonamura thanani police. Phainai salobo abo hai samung bwtang yago nahorjaknai hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Bureau Report, Chini Khorang.